Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismilláhir Rahmánir Rahím. All Rohingya Menyu Media Group-or membaran, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buliyóre. Hás gorí gorónor bútore kissú Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol mozlum ókkol táigiyoi goi de, ítarare Moge adde Bormaye noiya gorí arbar jenosaid gorá cúru goijjé de hín dekíyore kissú hotá hoitám mone hoó de bazi ókkol. Ehón ehón solede hálot onora fúnor dekór. Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore de asé, yar age zendilla militari ókkole IDP kemp maze gola felaiyé, héndilla hálot ókkol gorór bútore hár maze onora fúno. Fara fara tuli di felaiyé, manúic ín dóri yore de asé ítarare Mog bagittú zennor maze mone hoór yían maze nigiyé goi. Toi ítarar ki hálotor iín hono honikka hóbor dóri no farir. Ar dhákottú net wagaira bon, telifon wagaira bon hísabe Moge ki ítarare mari felaiyé náki ziañta raikké, hon hálotot asé yíano hóbor loi no farir. Ar dhákottú Moge yían tuwaiya buli hoiyóre karfi lagai diyé, raitta neeli no fare. Tar mani ezzonor hóbor ezzone loi no fare de héndilla hálot, ek farattú ar farat zai no fare de héndilla hálot Moge gorí felaiyé. Toi dekídde Rohingya ókkol asé de híinoré de asé, hás gorí Moge furai felaibó bazi ókkol, yar age zulum goijjé de híino Moge goijjé de, ehón ziín goré Rohingyare híino Moge gorédde. Tóile Rohingyare hone zulum gorédde, Rohingyare hone jenosaid gorédde, iín murubbi ókkole zani fariyóre, murubbi ókkolottu mumikka ki gorá foribó de yían, hás gorí añí Rohingya murubbi ókkolor muháte bazi ókkol. Onora ekkán hámica hotá hoó de, tuáñra ailla saiccá maincór fuain, tuáñra muzujja maincór fuain, muzur hári hoó de maincór fuain, tuáñra politiks no buzó, tuáñra siyasot no buzó, endilla endilla hodún hotá hoó de, accá thík asé. Añára ailla saiccá maincór fuain óileyo, muzujjar fuain óileyo, añárattu elóm no tákileyo, añára cóñço maincór fuain óileyo, lekin añára 60-70 bosór fán ducmon ókkolor lati biza háite háite de asé, añárattu kissú tojruba ói giyé goi, mumikka ki goríbo de ziníc yían, añára giyói de zomanar híinoré náincin gorí sailé, andaz lagai sailé, añára buzí fari. Toi yían loiyóre, hás gorí Rohingyar murubbi ókkol, ektiviti goródde murubbi ókkol, decór bútore asó, baáre asó, onoráre ekkán hotá hoitám mone hoódde, hás gorí mor báiyain, koumoré hone zulum gorédde, hone koumoré jenosaid gorédde, iín zani fariyóre onoráttu ettefak edde yuniti ónor bicí bicí zorurot ói giyé goi. Onoráttu ettefak edde yuniti óiyore, koumor muúntu aiyóre koumoré hoó foribó de, añára bekkúne mili zuliyóre Rohingyare hone abbar jenosaid gorédde, noiya gorí jenosaid gorá cúru goijjé de, iínoré rukíbolla buliyóre añáráttu ki gorá foribó de ziníc yían añára ettefak óiyi, añára gorí zair, fura koum añáráre soport gorí zo, añáráre mani hoóidde hotá iínoré onorá mani zo. En hoiyóre onorá zodi onlainor maze aiyóre abas dódde óile, añáttu zeddúr tojruba asé yían loi hoóidde koume onoráre matát loibó. Koume onoráre matát loibó, lekin onoráttu ekkán ettefak edde yuniti óiyore, onorá murubbi ókkol ettefak edde yuniti óiyore, añára Rohingya ókkolore arbar noiya gorí hone jenosaid gorédde iínoré buzí fari, zani fari, koumor muúntu sáf sáf gorí hoó foribó. Añára ettefak óiyi, añára gorónor bútore asé de maa boinain, baf báiyain ókkol, mozlum Rohingya ókkolore basaibólla buliyóre añára de asé ekkán rasta ektiyar goijjí, ettefak óiyore, en hoiyóre onoráttu onlainor maze aiyóre koumoré mani dawot diya foribó. Hétunor maze mor bazi ókkol añí dekí de koume onoráre age zendilla goijjé goijjé, onorá zendilla goijjé goijjé, iín bekkún emmikká rakíyore. Ehón muúmikká ki gorá foribó hoódde yíanor maze añí dekí de zodi onorá hókkor uore aiyóre ettefak edde yuniti óiyore zodi abas dódde óile, wallahil azim koume onoráre matát loibó. Añí nize yó matát loiyum. Zendilla yar age añárar Uccio Mem sáb age zendilla óibo goi, age ziín goijjé goijjé. Lekin ehón hédin eggúa zennúa espec diyé, alhamdulillah, macállah, macállah. Íba ziyán hoiyé, yián ekkán añárálla Rohingyalla bout bicí. Thu Mya Naingore ze hotá hoiyé, Thu Mya Naingore ze hotá hoiyé. Ó báiyain, Thu Mya Naing zodi insánor fua óiye de óile, Thu Mya Nainge buzí faribó. Ruáingar ducmon honnúa hoóde yían, Mok aijja no, Beiying ókkolor zomanna lóti, zendilla yar age aññí hoóilam, Moge Ruáingar Beiying ókkolore, Beiying ókkolor zomanat, hítara kúb gorí gorí gorí, hátta nam foijjonto bodoli di, Ruáingar tammáin híinoré buzái felai. E Mogor de asé killing goijjé, e tammáin Beiying ókkole. Tóile e koumi fosad Ruáinga nái hoiyóre de asé, zibá uggúa abas diyé, ítarar koumor bútore golai di felaiyé, yíanor zoriya aijja foijjonto Ruáingattú genocide háa foijjé. Tóile héndilla horkot yá yó cúru goijjé, ziyánoré añárar U Shwe Maung sábe de asé clear gorí hoói diyé. Tóile ehón U Shwe Maung sábore fura Ruáinga koume, añár zeddúr zana asé, fura Ruáinga koume ehón híbare support goré, aññí nize yó support gorí, alhamdulillah. Age ziín goijjé goijjé, ehón koumolla ze abas tuillé, íba yó hók goré buzí fariyére. Yían koumolla bóli bout beci, Allah íbare aró mozid Allah mumika toufik douk. Óde óde, óde óde héndilla, híbar dóilla, onoráttu e U Shwe Maung sáb loi mili, onorá zedún Ruáingar activist ókkol asó decór baáre bútore, ze onoráttu íbaye hoódde héndilla gorí awas ettefak de unity gorí diya foribó, hók goré zahér gorí diya foribó. Ettefak de unity óiyore onoráttu decór bútore Ruáingar self defense gorí asé de, ítara uddúa onorár loi letthe goríbo. Yar age Ataullaye hoóide asé, añára doroza hámica kúla, onorá añárar loi mili zuli ham goró, añára onorár loi mili zuli ham goríbolla toiyar. Zodiyó no milódde óile, onorá eddá hottú lamiyóre ducmon loi mukabela goró, híin yar age bout bar hoiyé báiye. Toi étolla hoóidde bazi ókkol, onorá murubbi ókkol, hás gorí iínoré rukíbolla bóli, noiya gorí e Ruáinga koumoré ziín abbar Moge hás gorí genocide goríbolla step cúru goijjé, plan cúru goijjé bazi ókkol. Yiánoré rukíbolla, nizor koumoré basaibólla, onoráttu murubbi ókkolóttu ettefak de unity óiyore ham gorí za foribó, zendilla añárar U Shwe Maung sábe hédinna zibá speech diyé, héndilla onoráttu ettefak ówa foribó. Híbar hotár maze fura koum aññí dekídde support, aññí nize yó support yíanor maze, aññí nize yó yíanor maze hát milaiyóre ham gorí zaiyum zeddúr fari, bazi ókkol. Étolla hoóidde, ó mor Ruáinga bazi ókkol, murubbi ókkol, zará baár decór maze Ruáingar activist namor uore onorá ham gorór, onoráttu nizor muúntu hoó foribó, honíkore dalal dóri no, honíkore speaker banai no, onoráttu nize baze aá foribó. Murubbi ókkol, aññí nam no hoóir, ehónor douror maze baár mulukot neeliyóre dhoilla bodhoilla tonzim ókkol banaiyóre de asé, Ruáingar hókolla bóli ham gorór hoódde murubbi ókkol, onoráre hoóidde. Onoráttu nize baze Zoom conference or maze aiyóre, online or maze aiyóre koumoré hoó foribó. Añára ettefak óiyi, Ruáinga koumoré arekbar noiya gorí genocide gorédde híin honnúa, íba honnúa, añára hoói fari, e Ruáinga koumoré e genocide ottu basaibólla bóli ki gorá foribó ziníc yían añára zani fariyóre, añára bekkúne foóila cúrur maze añára activist ókkol ettefak ói, añára fura koumoré dawot didde, añárar fúañti sáñt do, en hoó foribó. Endilla zodi hoó de óile, ó bazi ókkol, koume yó onoráre support goríbo, aññí nize yó onoráre support goijjúm, ar Ruáinga koum ziín decór bútore asé, ítara yó genocide ottu basi zaibói aññí dekídde. Ó báiyain ókkol, e dour solodde íbar maze fitna fasad goríbar okto no, inca hekarot goríbar okto no, íba zendilla óibou goi. Yar age hoóiban, zendilla onorá hoiyó, tuáñra cóñço maincór fuain, ailla caiccá maincór fuain, muzijja ókkol, tuáñra siyasot no buzó, en hoói de híin añára tók, accá thík asé, añára abbar kiccú no buzí. Lekin onorá e koum sára, e koum sára onorá honódin activist gorí no faribá, ar activist goródde murubbi ókkol, koumor support sára onorá honódin koumor murubbi boni no faribá, ar koumor ham gorí no faribá. Onorá mon mani ham goródde óile, yar age goijjé fán bekkún fél ói zaibói bazi ókkol, héndilla ham homika no goijjó. Aijja foijjonto só onorá murubbi ókkol, yar age ki no accíl né? Accíl. Hátiyar dóijje tonzim accíl. Hé, siyasotor paáñçor maze politics loiyóre de asé, duniyai loi lobby gorédde héndilla murubbi ókkol accíl. Tar baade yó Ruáinga koumottú genocide ká foijjé bazi ókkol. Mumika héndilla genocide no há fán. Onoráttu murubbi ókkolóttu hás gorí ettefak de unity foóila cúrur maze koumor hotá ittar rakó. Koume onorár hórkot dekíyore onoráre koume galali gorédde, koume zuta maredde. Yar ehón koumoré de asé hoggúa gorónor bútore asé de híinoré zottór maze e Moge hás gorí de asé genocide goríbolla bóli tará de asé diba diba plan loiyé. Bazi ókkol, onorá zani faró, onorá hoói faró, fura koume zane, duniyaiye zane, ítara yá mothoiya bóli hoói ziba amin elaiyé, karfi lagai diyé, raitta nil no fare. Eddá hottú net bon, ar eddá hottú Moge fara ókkol tulí di Ruáingga ókkolore hoçé loi zargói, ki mari félaiyé, ki ziañta asé, náki ítarare hon hálotot asé, Ki hána fina no dim, náki mari féler? Iín honíkiye no zano bazi ókkol. Militari zoma hókumot accíl diya, ziín IDP kemfor maze e golai aijja 12-13 bosór foijjonto. Ítarattú komse kom, ítarattú hóbor óile for. Añára endilla hálot así, endilla bura hálot así, añára háito no fari, loito no fari. Lekin abas óile fúnor. Ítara Moge ziín loizar gorí, honó abas uddá fúna no zar bazi ókkol. Etolla hoóidde Moge yar age jenosaid goijjé dé, goráiye dé ódde Moge, ehón abbar cúru goijjé dé jenosaid gorá no ya gorí, ódde Moge. Iín bekkún zani fariyóre hás gorí Rohingyar murubbi ókkol. Añí ar ebbar hoóidde, onoráttu foóila cúrur maze koumor hotá ittá rakó. Onorá ettefak óiye dé óile koum ó ettefak. Añí eddúr maze challenge di hoóidde, incáallah, biiznillah, Allar modot loi. Onorá murubbi ókkol ettefak óiyore zodi online maze aiyóre, hókkor sáñte Rohingyare hone zulum gorédde, hone jenosaid gorédde, yíanoré zani fariyóre, íinoré rukíbolla zodi online maze aiyóre zodi ettefak unity óiyore zodi onorá koumoré dawot dódde óile, añí challenge di hoóidde, koume onoráre matát loibó, añí nize matát loiyum, bazi ókkol. Añára no buzíle no buzíri, lekin muúmikká bura hálot dekíyore hoóidde, onorá zodi koumoré basaito sódde óile, onoráttu ódde mata foribó, ettefak de unity óiyore. Onorá foóila cúrur maze murubbi ókkol ettefak óiyore online maze abas do, ar koumoré zulum gorédde, jenosaid gorédde, íinoré rukíbolla onorá tour torika híin koumoré zanai do, keéngorí ruká foré de híin. Koume onoráre matát loibó, koume onoráre support goríbo. Koume onorá zodi support gorédde óile, incáallah, biiznillah, Allar modot óibo, hár ham onorá muúmikká, mani, aumi mu faiba. Ziti faribá, incáallah, biiznillah, yían ame Allaye modot goríbo. Etolla hoóidde bazi ókkol, añí ar ebbar hoóir, ó murubbi ókkol, zará baár mulkot neeliyóre koumor activist namoré koumor dase hókkolla buli ham gorór hoór. Onorá aijjó duwá manúic ettefak ói no faro bazi ókkol. Zodi muúmikká héndilla hálotot táile koumoré onorá hosúr di no faribá. Lekin koum eddúror maze gorónor bútore asé de híin, eddúrot fúrai zaibói, ar baár mulkor maze asé de híin ó decór bútore zai no faribó bazi ókkol. Moge hás gorí beci deri óite iín plan program gorí aiyédde. Iín onoráttu buzá foribó, onoráttu iínoré rukíbolla zendilla gorá foré, endilla onoráttu gorí za foribó. Añára yían no hoóir, Arkanor zominor maze Mog tái no faribó, Rohingya, bana Rohingya dec yían hókumot goríbo de, añára yían no hoóir. Arkanor zominor maze añctho koum asé, Arkanor zominor hókdar. Ítarattú furafuri hók faa foribó. Ítarattú furafuri hók faa foribó. Mogó Arkanor zominor koum. Mogóre añára dhákka mari duñrai dite hoóidde yían no. Lekin Moge ziyán gorér ehón, Rohingyare hókottú maárum gorí, Moge Rohingyare gulam banai, zindigi bór kiyamot aibán ítara dase rakíbolla, ítara plan gorédde bazi ókkol. Yían onoráttu buzí fara foribó. Añára Mogor sáñt no diyán hoóidde no. Lekin zendilla torikale diya foré, héndilla torikale do. Zendilla wada hát gorá foré, Mog loi adde Rohingya loi, héndilla wada hát goríyore United Nationor muúntu zai, gaa gaa no. Yar age zedún héndilla wada goijjíl, bekkúnore fel gorí felaiyé, cancel gorí felaiyé, Mog ókkole iín, ítara zendilla beiman koum, zendilla kafer, héndilla ítara hár wadaye kafer. Híinor wadar honó guarantee nái. Bout wada yar age bout saicúk goijjíla. Híin ítara óde óde théngor tole di felaiyé bazi ókkol. Yó onorá United Nationor kúla damagar honó faisala sára, koumor mocora sára, zodi Mog loiyóre milódde óile, híin Moge no manibó, age zaiyóre tarár moksód hásil óile mottor, híin bekkún théngor tole di felaibó. Ítara hár woktór maze, online maze aiyóre hár uggúa Moge hotá yían hoódde onorá dekór. Hátta ei ziín dase Rohingyar bafdadar dinna ducmon, Rohingyare jenosaid goijjé híinor zor. Dhaktor Eisingiyai ki hoiyé onorá fúinno, aró héndilla dase Rohingya giya Mogor siyasotdan ókkole ki hoór onorá fúnor. Rohingyare añára ageyó dase théngot zuta banai rakkílam, ehóno matá tuilto no diyum, hé, ar Arkan yíanoré Musolmanor decó honódin banaito no diyum, en hoiyóre abar zodi onorá fúnor, étolla hoóidde bazi ókkol, onoráttu buzí fara foribó, ó Rohingyar murubbi ókkol, hén de héddur maze zodi Moge sáñt dóde óile, e Rohingyar mosola yían age zai honódino hál no óibo, óde óde gulami zindigi añáráttu ektiyar gorá foribó. Óiye de mouka ibá, ibár maze Allaye añáráre zeddúr goijjé, iín Allar hókum óiye, héndilla buzíyore. Bazi ókkol, muúmikká héndilla zulum añára no háibolla, aiyédde Rohingyar nosol nosol gulamittú azad ói, azad din zindigi goríbolla añáráttu kucíc gorí za foribó, hás gorí onoráttu. Ehón ehón solodde hálot iínoré gorónor bútore Rohingyare arbar noiya gorí jenosaid gorédde iínoré rukíbolla onoráttu ettefak ówa foribó, ettefak óiyore koumoré hoó foribó, koumor support loiyóre onoráttu ham iín gorí za foribó, Rohingyare dase jenosaid gorédde iín ruká foribó. Yían óilde mor ekkán aros, hás gorí Rohingyar murubbi ókkolore, decór bútore baáre activist or namor uore ham goródde ítarare bazi ókkol. Age giyé de iín giyógoi, iín zoggói, ehón muúmikká ki gorá foribó de híin, onorá foila cúrur maze ettefak ói, koumor support loiyóre onoráttu gorí za foribó. Wa jazakumullah khair, Allaye onoráre toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.